Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа! Иацаҳҵоит Аԥсуа телехәаԥшра архив аҿы иҟоу аибашьра иазку адырраҭарақәа реиҭарбара. Аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рыхьӡ акамыршәра акәын хықәкыс ирымаз Аԥсуа телехәаԥшра аусзуҩцәа. Урҭ иаԥырҵоз адырраҭарақәа рҿы рҽазыршәон афырхацәа рӡыргара. Убарҭ афырхацәа дреиуоуп аамҭа кьаҿк иалагӡаны иааџьоушьаратәы агәымшәара аазырԥшыз, зҩызцәа реиқәырхараз зхы иамеигӡаз Абзагә Гәыргәлиа. Уажәы ишәыдаагалоит Светлана Кәырсаиаԥҳа авторс дызмоу адырраҭара «Шәнеибац, шәнеибац». Ҳаԥсадгьыл иақәкны раԥхьаӡа иҭҟьаз ахы иаҿагылеит шәҩыла аԥсуаа рыҷкәынцәа, аԥхьагылаҩцәа, агәымшәақәа, раԥхьатәиқәа. Урҭ дыруаӡәкын еицырдыруа аԥсуа поет, аҵарауаҩ Борис Гәыргәлиа-иԥа Абзагә Гәыргәлиа. Абзагә Борис-иԥа Гәыргәлиа диит апрель 19, 1967 шықәсазы Аҟәа ақалақь аҿы. Аҟәатәи ажәабатәи абжьаратә школ даналга ашьҭахь аҵара иҵон Аҟәатәи асахьаҭыхратә училищеаҿ. Дҭан Киевтәи асахьаҭыхратә академиа. Уи ихикәшаанӡа иԥхьеит арратә маҵурахьы. Уи ашьҭахь дҭалоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҭоурыхтә-иуристтә факультет. Уи даналга ашьҭахь аус иуан априватизациазы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә комитет аҿы. Дҭаацәараӡамызт, дҭахеит 24 август 1992 шықәсазы ақыҭа Шрома. Актәи акласс индыркны аԥшьбатәи акласс аҟынӡа сара аҵара исырҵон. Арҭ амшқәа дысхашҭуам, ииашаны. Классцыԥхьаӡа срызҵаауама, исааӡома, идсырҵәома, зегьы игәникылон. Ҩынтә аиаҳәара аҭахӡамызт ари ахәыҷы. Насгьы убыс дыҟан иара иҩызцәа рҿы, аиаша бзиа ибон. Аӡәы, иҩызак аӡәы џьара ишакәым ак иеиҳәаргьы, убри ишахәҭоу аҭыԥ иқәиҵар акәын, изхароу деилиргар акәын. Абас ԥшьышықәса дуӡӡа аҵара исырҵон, сыблаҿ убри дызҳауан иара. Убыс аамҭа ҟалеит зны, аинститут аҟынтәи апрактика ҳәа дааит Гәынба ҷкәынак. Еиҿикааит иара сыкласс аҿы «Кьараз» ҳәа аспектакль. Иара ирҭеит убра ароль ахада. Убри уажәтәи дызхысыз Абзагә ихы зқәиҵаз ианеиҿасырԥшуа, убысҟан са схәажьы иргылт, ииашаны. Абџьар кны иара ихадоу ароль иман, убыс инҵәон убри Кьараз, дкаҳаит, аха абри иԥшра, дыхиаз, иабџьар шкажьыз, убыс схәы-сжьы сеиланаргылеит. Уажәы кыр шықәса анҵы ашьҭахь ари аҷкәын Аԥсны убыс аамҭа аназыҟала, иара азын дангыла, уамашәа избартә еиԥш иҟамлаӡеит, избан акәзар, убысҟан убриаҟара сгәы ҭнашьаахьан, иара иԥсҭазаара абра иақәиҵеит. Борис имоҭа дааигеит, идарегьы сыгәра ганы ахәыҷы дсиҭеит. Убри аамҭала зны-зынла ахәыҷы игара азын дааиуан иара Абзагә. Зны-зынлагьы иааҩналан ахәыҷқәа доусы аҵәа цқьагьы ҟалаанӡа ргара рҭахын, иара ашәаҿы дкылԥшуа, абыржәы сырҵәуар ҳәа сшәоит, убыс амомент ыҟан, ашә аԥхьа дгылоуп, дыԥшуеит, блала диԥшаауеит уи ихәыҷы. Ихәыҷоума, нас, иԥа иоуп ари сара исымоу. Сара сылаԥш аниқәшәоз, уааи, уара Абзагә, уааи, усымбеижьҭеи, сҳәан, аԥсшәа ааиасҳәан, аха убриаҟара саргьы схаҭа сицәыԥхашьо салагеит, иура, иҭбаа дыԥшӡаӡа аҷкәын арԥыс саԥхьа дгылоуп. Бориси сареи ҳаигәылацәоуп. Абзик иакәзар, даныхәыҷӡаз инаркны са сҿаԥхьоуп иахьызҳаз. Уи ихәыҷра, иқәыԥшра иааркны зегь рыла дызласымдыруа егьыҟаӡам. Ахәыҷқәа зегьы, нас, ихәыҷума, идуума, зегь ҟазшьак рымоуп. Аха иара, Абзик иҟазшьақәа иҷыданы иаагәнукыларатәы абас зхатә ҷыдара змаз ыҟами хәыҷын. Акы иара абаҩхатәра иман, даныхәыҷӡаз инаркны. Асахьа бзиа иҭихуан. Нас ашәҟәыԥхьара цәгьала бзиа ибон. Убри ашкол данҭаз зны-зынла, нас ауниверситет данҭаз, дҵак анирҭалак, убра схемк ҭыхтәума, егьиума, даҽа сахьак ҭыхтәума, уаха акраҳәа лкылшаанӡа дтәаны ыҟами аус иуан, ԥсаҟ аусурагьы ыҟами илшон. Шәҟәы бзиак иԥыхьашәар, убригьы иҭаацәа ицәӡаны, лашара хәыҷык ыҟами абас иааркны, дшаԥхьо акраҳәа нкылиршоз ыҟан. Абри ҳа ҳашҭаҿы аԥсуа шҭа ҳәа ыҟами, иашьҭоуп. Уа, нас аԥсуаа рнаҩсан егьирахь ахәыҷқәа аанагин, иахьа ашьыбжьышьҭахь ахәылԥаз егьи убарҭ зегьы ыҟами убра еизуан. Абарҭ ахәыҷқәа убра иҟаз аԥызара рзиуан. Иаргьы егьиазҵаауан, ииҳәогьы ыҟами ахарҵуан. Иара иҟазшьа убас иҟан абри аимак-аиҿак аҿы, иаҳа изааигәоу аӡә иакәзаргьы. Диашамзар, уара уиашаӡам, ари диашоуп иҳәон. Абри аиашара иара изы абри хадара ыҟами аман абас иҟан. Нас иара ус ҟазшьала дыҷкәына ԥхашьан. Ҳара убра, нас, данысабиӡаз инаркны, абас уахынгьы-ҽынгьы егьараан, нас, ашәқәа ааҳартыцыԥхьаӡа, егьа абас ҳаиқәшәон, аха дубацыԥхьаӡа, абас улаԥш ишиашоу ула дыхԥшылаӡомызт, дҟаԥшьӡа дааигәакны, абас даԥхашьа-ԥхаҵо абас дыҟан. Аха иара ус, абри ахаҵара аганахьала, џьара акы дааргәаарагьы рыҟами, абри алым даҩызан ыҟами, абасҟак иԥхашьа-ԥхаҵо иакәу иакәым уҳәаратәы. Убри иаҳараӡак ианызбаз амни, аҵыхәтәан абри Аҟәа ианалала, август 17 рзы, ашҭа сааҭалан, аҩныҟа сыхәнаанӡа сыԥшызар, аддыҳәа ыҟами длалбааит. Длалбааҟьеит, абас автомат абас икын. Саниба ыҟами, нас дҿыхӡа, иҟои абзиакы, иҟои, убацу ыҟами, егьин сҳәан, дядя Коля, иҳәеит, иахьа сызлаԥшыз баны шәыҟандаз, иҳәеит. Арратә санаториаҿы аԥсшьацәа идагәгәаҳәа абас иргәыдҵан иршьуан, иҳәеит. Ашьҭахь ауп ианеилыскаа, убри изшьуаз ҩыџьа, иара уаҵәҟьа ыҟами, иаргьы дрылгазаап, аха уи имҳәаӡакәа, нас абас дынсыдҟьаны, днаԥо, наԥо, наԥо, абас абазар дшыҟаз амраҭашәарала, абас иҿынеихт, усҟан амчақәагьы абрахь инеилыргоз егьиз акәын. Хыхь уа сышгылаз, иан Нелигьы ыҟами дылбааит, лылаӷырӡ хаҟәҟәала, абра днатәан, акы днасарцҳауеит ҳәа лҳәеит, ателехәаԥшра аусура ианалага, шәнеибац, шәнеибац, аԥсуаа рыҷкәынцәа ҳәа абас ианаацәырнага, мама, ыҟами, иаҳәо маҳаӡои, сара акрыфара шҟа сыҟоума, иҳәан, дҩаҵҟьан ыҟами, дцеит, автомат аакынԥаа лҳәеит. 1992 шықәса август 14 рзы ақырҭуа ир имҳәа-мырӡа Аԥсны ианақәла, Абзагә иҩызцәеи иареи Гәдоуҭа ицаны абџьар ԥшааны, иара убри аҽныҵәҟьа Ацҳа ҟаԥшь аҟны Хацәнмырха аӷа иҿагылеит. Абзагә убарҭ раԥхьатәи амшқәа рзы фырхаҵарала ихы ааирԥшит. Аҟәа ақалақь аҿтәи аҭыԥқәа жәпак рҟны аԥшыхәратә диверсиатә операциақәа дрылахәын Абзагә. Деибашьуан иара Ацҳа ҟаԥшь, Аԥсны аиҳабыра рыҩны акәша-мыкәша, аихамҩатә вокзал аҿы, ателеҳаракыраҿ, ауниверсамаҿ, Амимоза ҵлара, Ачадара, Учхоз, Кәтышьха, Уазабаа уҳәа убас аҭыԥқәа жәпак рҿы. Араҟа Абзагә аибашьра раԥхьатәи ацәаҳәаҿы дгылан, еиҳа иахьыуадаҩыз, еиҳа иахьшәарҭаз. Ауаа зегь цәаҩала еиԥшым, ҟазшьала еиԥшым. Иҟоуп убыс еиԥш, знызаҵәык иадамзаргьы, дануба нахыс, ԥсра аҽнынӡа зхы-зҿы ухамышҭуа. Ҳәарас иаҭахузеи, Абзагә иеиԥш иҟоу ихы-иҿы хашҭшьа амам. Уи дуаҩы лашан. Сара дыздыруан Абзагә ауниверситет данҭала инаркны, аибашьра ианалага абџьар аакынԥааны аибашьра данца аҽнынӡа. Уажәы Абзагә аҵара бзиан иҵон, дыҷкәына бзиан, цәаҩа бзиан ҳәа сҳәар, уи зынӡак имаҷуп, акгьы сымҳәеит ауп иаанаго. Абзагә даараӡа абаҩхатәра злаз ҷкәынан. Абаҩхатәра илан, аха абаҩхатәра сылоуп ҳәа злеиҳәашаз ахаан акгьы акала ихы цәыригомызт. Уимоу, аҭӡы газеҭ ҟаҵатәын акурс аҟны. Асахьаҭыхра здыруа аӡәы дысҭахын, асахьаҭыхра здыруада ҳәа санразҵаа, иара имҳәеит асахьаҭыхра шидыруаз. Иҩызцәа исарҳәеит, Абзагә даара ибзианы асахьа ҭихуеит ҳәа. Даҽа ганкахьалагьы аспорт аганахьала иаҳҳәап, иаҿыда абри аспорт, иаҿыда ҳәа санразҵаа аҷкәынцәа, убраҟагьы иҩызцәа исарымҳәакәа акарате дшаҿыз иҩызцәа ирымҳәакәан иара ихала иҳәомызт. Ҟазшьа ссирқәак иман Абзагә, дыԥхашьаҩын. Абас иаҳҳәап, коридор убжьалан унеиуазар, ма амардуан ухалозар, данаауԥылалак, џьоукы-џьоукы абжьааԥын ишыҟарҵо еиԥш, иаҳҳәап, аҿарацәа роума, ҳара ҳаума, аԥсшәа наҳәаны абас днаувсны дцомызт. Убри абас днагҿагылашәа, уара уахь дааҳәны дҩагыланы, ихы ларҟәны, дҟаԥшьӡагьы дааицашәон, дыԥхашьон. Аха абри иԥхашьара, абри ицәаҩа хаҵара дуӡӡак алазаарын, аҵазаарын уи агәаҭара усҟантәи аамҭазыҳәан иуадаҩын. Сара ԥсраҽнынӡа исхамышҭуа ҳҵеицәа лашақәа, ҳҵеицәа хазынақәа дреиуоуп Абзагә. Абзагәи сареи ауниверситет ҳаицҭан. Хәышықәса аҵара еицаҳҵон, уи иазку агәалашәарақәа даара ирацәоуп. Аха зегь раԥхьа уажәы агәалашәара исгәалашәо, уи аҵыхәтәантәи ҳаиԥылароуп. Аибашьра аналагоз ашықәс ҳара ауниверситет ҳалгон. Мызқәак раԥхьа адиплом ҳахьчеит, аекзаменқәа ҳрылгеит. Ну, зегьы ишыҟарҵо реиԥш, ҳаргьы аҵыхәтәан аиԥылара ҟаҳҵеит. Уажәы Аԥра апорт аҟны абар ахьыҟаз убра зегьы хәышықәса аҵара еицаҳҵоз зегьы ҳаизеит ахәылԥаз мҩаԥаагарц. Уи аԥхьа ишәгәалашәоит зегьы, Сосо Ахалаиа игәыԥ еизаны атурбаза ар ахәҭа аҟаҵара иалагеит. Иаргьы уи, нас, ҳаргьы ҳалацәажәон аԥсуаа ар ахәҭа ҳшалалаша, избанзар ҳара, ну, аамҭа ус иҟан, ауниверситет ҳалгар акәын, адиплом ҳахьчар акәын. Убри хәыҷык, нас, ҳаргьы ҳалаларц ҳҭахын аԥсуаа архәҭа, аха ҳахьымӡакәа абри ҳшалацәажәоз, Абзагә даахәыцын ус иҳәеит: «Абри Сосо Ахалаиа хаҵа диқәымшәаӡац», — иҳәеит. «Са исҭаху убриоуп, — иҳәеит, — абра мҩахәасҭак аҿы ҳаиҿаҳар сҭахуп, — иҳәеит, — иареи сареи. Нас ихаҵоу дышәбарын», — иҳәеит. Убри санихәаԥш сара, убысҟан, убри ахаан исхашҭӡом иажәақәа, убри ажәақәа есымша уажәы данысгәалашәалак, убри ажәақәа сгәалашәоит есымша. Иԥсышьагьы, ихаҵашьагьы, ианиашьа ихаҵашьоуп рҳәоит аԥсуаа. Са сгәанала, убри иԥсышьагьы усоуп ишыҟалаз амҩахәасҭаҿы, убри агәыԥ, ақырҭқәа ргәыԥ иалаз аӡәи иареи еиҿаҳан, иара ихаҵашьа ааирԥшит. Са сгәанала, уажә иаҳҳәап, аибашьра зегьы азыҟаҵаӡамызт. Уи бџьарла акәӡам ишысҳәо сара, аҩныҵҟала, доуҳала иазыҟаҵаӡамызт, аха иара абри аибашьра дазыҟаҵан аҩныҵҟала. Август 21 рзы аибашьҩы гәымшәа, раԥхьатәи аӷа итанк ԥызжәаз Беслан Џьелиа напхгара зиҭоз агәыԥ шьхала амҩа иқәлеит аӷа импыҵакыз Агәыӡераҟа, уаҟа иҵәахыз рабџьар маӡала иааргарц. Уи хатә гәаԥхарала еиҿкааз агәыԥ далан Абзагә Гәыргәлиагьы. Шьрома ақыҭа ианналалоз, аӷа ихырӷәӷәарҭақәа ҩба ирыхҭыгәлеит. Уи нахыс маӡала цашьа рымамызт, аибашьра хадыртлеит. Аидыслараҿ индырҵәеит аӷа игәыԥқәа ҩба, иԥырҽит иара убас имашьынақәагьы ҩба. Аха ақырҭуа гвардиаагь ацхыраара анроу, рымчқәа еибыҭан ҳаибашьцәа ргәыԥ ирыкәшеит. Амацәаз иҭаркыз ҳаибашьцәа гәыԥ-гәыԥла рыҽшаны еибашьуан. Абзагә дназлаз быжьҩык хаз амацәаз ианҭарк, ҩын хәыҷык аҟны зҽыҵәахны итәаз фҩык рџьаԥҳаны нанҵәа, аӷа рыҽрирымҭар ԥсыхәа рмоуит. Усҟан Абзагә аԥшыхәразы уи аҩны аҩадахь ҭаҳарак дҭатәан. Ари ахҭыс рбон аҭыԥантәи анхацәа. Иҩызцәа шәақь шьхәала ирысуа рыԥҟара ианалага, урҭ ҳрылгеит ҳәа аӷа ибжьы аниаҳа, Абзагә изымчҳакәа, аԥсуаа адунеихаан шәызрылгом агыгшәыгқәа ҳәа ибжьы рганы, иҩызцәа зытҟәаз рылахысра далагеит. Изааигәахо иалагаз гәыԥҩыкгьы играната заҵәы ыршәны иргәыдиҵеит. Иҟалаз збоз Галустиан Жоре, Абзагә ибжьы заҳауаз Ирануши Арути Асланианаа изларҳәо ала, Абзагә ихымҭа шьҭанаҵеит гәыԥҩык аӷацәа, играната хҩык ақырҭуа еибашьцәа ланашьҭит, аха иаргьы убраҟа дҭахеит. Абзагә 15-к иаахеит, ажәбагьы дызгашаз. Схы шаҟа издыруа, абриаҟара Абзагәгьы дыздыруан. Хәыҷы аахыс ҳаицын зегьы аҷкәынцәа абра иҟоугьы. Садик ҳаицҭан, ҳаицынхон, школк ҳаицҭан. Ну, ҩыза бзиан. Уи еиԥш уажә иахьагьы ус аҩызцәа ҳанеизо, ҳанеицәажәо, Абзагә дышҳагу зегьы еилаҳкаауеит, избанзар, иара ида хәыҷык калашәа уажәы аԥсҭазаарагь цәгьоуп, аха, ну, аурыс иҳәашьала, не хватает его. Ус дхәыҷы ҳаныхәыҷқәазгьы, вот, аибашьра алагаанӡагьы аԥхьагылаҩс иакәын иҟаз. Аибашьра аналагагьы ҳаԥхьа дгылан. Зегьы иакәын ҳазхәаԥшуаз, ииҳәо иажәа ҳа ҳзын, ну, пату ду ақәын иажәа. Ҳа ҳҿадагь ус, ҳашҭа аԥсуа шҭа ҳәа изышьҭоу акәша-мыкәша убра инхақәоз зегь, ну, пату иқәырҵон. Мы вместе поехали в Гудауту за оружием. И вот там вот, в принципе, он запомнился тем, что из этой толкотни он умудрился вытащить себе автомат, и двое из нас только смогли взять автоматы и приехали в Сухуми. Он поцеловался с нами и убежал в сторону санатория. Всё, и, в принципе, так периодически встречались уже на Красном мосту. Это действительно был человек, о котором ни один никто ничего плохое не мог сказать. Все его любили, все его уважали. Он всегда был очень внимательный, к любому относился с пониманием. Очень был правильный человек, по-абхазски воспитанный. Какой-то кристальной души был человек, можно сказать, даже неземной был. Он, первое, что в голову приходит, слишком, слишком даже правильный был, наверное. Ну, наверное, трудно было жить в нашем мире. Адгәыр, абри уара, нас хаҭала ара уицӡамызт, иашоуп, ари аҩыза атрагедиа аныҟалоз, аха абри уара иануаҳа, абри иҟаиҵаз ахаҵаратә уара иануаҳа, хаҭала уара иџьоушьама убри, мамзаргьы уи шыҟалоз удыруазма? Са дышҭахаз џьасшьеит, ус иџьасымшьаӡеит, избанзар иара ас дышхаҵаз ҳдыруан зегьы, ақырҭцәагьы, нас ус баша-машала дшырымгозгьы ҳдыруан. Аибашьраангьы аԥхьа, зегь раԥхьа дгылон есымша. Вот убри аҽны ианцозгьы, нас абџьар змақәамыз ҳаҟан, ианцоз 16-ҩык цон. Нас даасыԥхьан, сара шәақь скын, срымгаӡеит. Даасыԥхьан, сҳәеит, уҽырҟәышны уаазашьа ҳәа, еи, издыруеит ҳәа дааччан, дцеит. Абзагә дахьҭахаз аҭыԥ аҿы еизаз иҩызцәа иргәаладыршәоит уи иҟазшьа ҷыдақәа, аҩыза ихы шиқәиҵоз, аибашьраҿгьы иҩыза гәаҟра дақәшәар, ихымшаҭа ацхыраара шиҭоз, ачадара иангылаз, иҩыза гәакьа Ҭамаз Берзениа ӷәӷәала данырхә, ишшәарҭазгьы, агәхьаа мкыкәа, уи далызгаз абри Абзагә шиакәу. Амимоза ҵлара ахырӷәӷәарҭаҿы аурыс ҭаҳмадак ҳаибашьцәа ахш анрызнеига, Абзагә ахқәа рыгәхьаа мкыкәа, даҽаџьара итәаз иҩызцәа ирзигеит уи ахш. Ус шаҟа хҭыс ргәалашәозеи иҩызцәа. Урҭ дреиҷаҳауан, дрыхӡыӡаауан, ԥыҭҩыкгьы шәара шәабиԥазаҵәқәоуп ҳәа рхы рыхьчаларц дрылабжьон. Абзикез иуҳәалакгьы инагӡаны аҳәара уадаҩуп, уи еиԥш иҟоу ауаа даараӡа имаҷуп, рҳәоит иҩызцәа. Аибашьра иалахәыз рацәан, аха Абзик еснагь актәи ацәаҳәаҿы дыҟан, еиҳа иахьшәарҭаз. Иԥсы ҭанаҵы жәыларак иаимҩыжьит, игәгьы еиҭамԥеит. Уи иҭыԥ иҩызцәа ҳагәҭаны иахьагьы иҭацәуп, рҳәоит дхәыҷы аахыс ицыз, зхеиԥш ибзиан дыздыруаз иҩызцәа. Аҟәатәи аԥсуа ашҭа иааӡаз аҿар. Усҟан аӷацәа итҟәаны иргаз ҳаибашьцәа фҩык рҟынтә ԥшьҩык аштаб аҟны ианнарга, ақырҭуа полковник иҟаиҵаз адҵала Шрома аҟны ирхынҳәны иааганы инаргәыдҵаны иршьит. Абасала иҭахеит аҷкәынцәа гәымшәақәа, аибашьра раԥхьатәи асааҭ азы абџьар иаҵагылаз, зхы мшаҭакәа аҵыхәтәанынӡа аӷа иҿагылаз ҳҵеицәа, Аҟәатәи арԥарцәа Беслан Адлеиба, Шьмаф ҳәа зырҳәоз Олег Аршба, Беслан Корсантиа, Саша Мирзаиан. Урҭ аԥшьҩыкгьы анышә еицамадоуп рхы зқәырҵаз рықалақь гәакьа агәҭаны. Агәыԥ аҟнытә еиқәхаз аишьцәа Руслани Раули Ешаа роуп. Урҭ рҿыхраз раб миллионла аԥара идыршәеит ақырҭцәа. Ашьҭахь Руслан Ешба деибашьуан Гәымсҭатәи афронт аҿы, фырхаҵарыла дҭахеит ианвартәи ажәылараан. Ари аҽны фырхаҵарыла дҭахеит агәыԥ аиҳабы, Аԥсны афырхаҵа Беслан Џьелиа. Уи ицҭахеит аибашьраҿ агәымшәара иаша аазырԥшуаз, зыбаҩқәа ҩышықәса рышьҭахь иԥшаахаз аишьцәа Баҭали Беслани Ақырҭаа. Аҵеи дыбзиахар жәлары дыртәуп ҳәа ирҳәо ажәаԥҟа. Ус баша акраамҭа ианырҳәоз, иара ахаҭа арахь аԥсҭазаараҟны уаҩы имҩаԥимго ианиҳәоз ажәа хәыҷык абас ихашәа иҟан, аха Абзагә еиԥш иҟоу аҷкәынцәа убри аҵакы иҿыцны иарҭеит, аҵакы дырҿыцит. Ииашаҵәҟьаны ажәлар ирҵеи азы, ажәлар ирҵеи азы ҷкәынан Абзагә Гәыргәлиа. Иара ихаҭа иҟазшьагьы шыҟаз убыс акәын, убри аха аҷкәын иахьа ҳәап дахьазымдыруа дгьылк аҟны, изымдыруа, ҳаргьы рацәак ҳазымдыруа жәларк рҟны днарылс-аарылсны дырбар, дырдырыр, абри дызлыҵыз ажәлар, абри ак иаԥсоу жәларуп рҳәартә иҟаз ҷкәынан убыс иара иҟазшьала. Урҭ Абзагә еиԥш иҟаз аҷкәынцәа раӷьырак абри ҳара ҳмилаҭ ридеиа ду, рмилаҭ хақәиҭратә қәԥара рхы ақәырҵеит. Аԥхьаҟа иаауа абиԥарақәа рзы ҳҳәынҭқарра шьақәгыларц, ҳажәлар шьақәгылан, ижәларыц иҟоу зегьы инарылагыланы, дара рхатәы ҳәынҭқарра рыман, дара рхатәы насыԥ дара иҟарҵартә, ишьҭырхыртә аҟара амч рыман иҟаларц азыҳәан абри аус азыҳәан абри аус рхы ақәырҵеит. Аха дара ирывагылан еибашьуаз иахьагьы зыԥсы ҭоу аҷкәынцәа ыҟоуп, дара ртәы ныҟәызго, дара реиԥш убас, дара реиԥш иҟоу, дара реиԥш иааӡоу, дара реиԥш агәы змоу, дара реиԥш ахаҵара злоу. Убырҭ роуп иахьа ҳара абри ҳаԥсҭазаараҿы, иахьа аибашьра ашьҭахь иҟоу, маҷк ҳгәы иалоу, ҳажәлар зхәы иаҭәҳәаны изфоз, ахәыц еиқәзыршәоз ҳажәлар ишақәымгәыӷуаз, абас рыламыс иахыԥаз, зыламыс иахыԥаз, зхы ишакәым иныҟәызгаз аҿар рахьгьы иҟоуп, аҿар ҳҳәоит, аха аҿар иҵегь иреиҳабугьы дара изаҭәоумшьаша, жәлаӷәаӷәӡа иҟоугьы ауаа ыҟоуп, иакәым ҟазҵо. Убырҭ зегьы ириааины, убырҭ наскьартә, убырҭ аӡыхәашь еиԥш иқәыҩрны ицартә еиԥш, насгьы аԥсҭазаара ԥсҭазаараны, ҳаԥхьаҟа абриаҟара ҷкәынцәа бзиақәа рхы зқәырҵаз, Абзагә Багәыргәлиа ихы зқәиҵаз, убри ԥсҭазаараны насыԥны ҳаԥхьаҟа ажәлар ирԥылартә иҟазҵаша аҵеицәа ыҟоуп. Убырҭ дара аҷкәынцәа иҭахаз зхьымӡаз дара ахьӡароуп. Убырҭ зхьымӡазгьы дара иҟарҵашагь ҟаҵаны, убырҭ иҟарҵашагь ацҵаны иҟарҵароуп. Ирҳәоит Абзагә иабацәа рыдгьыл, иқыҭа гәакьа Кәтол лымкаала бзиа ибон ҳәа, араҟоуп уи анышә дахьамадоу. Араҟа уаннеилак, уи иашҭа уанҭалалак, ихала, игьамала ирхиаз иуада анубалак, инапала еиҭеиҳаз аҵлақәа, иргылаз ахыбра хәыҷқәа анубалак, агәра угоит Абзагә аԥсҭазаараҿы аԥшӡара бзиа ишибоз, ҩнуҵҟала уи аԥшӡара дарҿиаҩны дшыҟаз. Абзагә асахьаҭыхра дазҟазан, аха уи иҭихыз зегь рҟнытә еиқәхаз акызаҵәык ауп. Ари аҩны агәараҿы иҟоу зегь Абзагә иԥсырхоуп, иԥсҭазаара кьаҿ иалагӡаны адгьыл иазынижьыз иԥхара иарлашоит. Агәра ганы ҳаҟоуп уи аԥхара иарлашап ҳәа аԥхьаҟатәи ҳабиԥара рыԥсҭазаара. Ашьаарҵәыра ҳалагылоуп, аибашьра цоит, сан. Џьара рыцҳарак умхьзааит, сыԥсыша, нан. Адҵа ҳарҭеит ҳаиҳабыра, Аҟәа нҳажьроуп, сан. Аибашьаҟны адҵа закәануп, иааурызеи, нан? Хәыҷ гәарҭак ҳамӡырха иҭагылоуп, урҭ рыцҳами, сан. Абыргцәа ҳаҟоуп, ҳархылаԥшуеит, урҭ урцәымшәан, нан. Ҳабла ишабоз аԥсшьацәа ршьит ақәылаҩцәа, сан. Абџьар шәкуп, ишәмышьҭындаз, шәара шәшьауцәоуп, нан. Урҭ џьаҳаным идәықәҳҵазар, цынхәра ааиуеит, сан. Ацәгьа зыршо ацәгьа иақәшәоит, хаир рбом, нан. Саби бареи Аҟәа шәалган, шәизгарц азы сааит, сан. Уаби сареи ҳаҩны ҳаҟоуп, џьаргьы ҳцаӡом, нан. Ҳара иҳақәлаз ақәыџьмақәа шәрыцҳаршьаӡом, сан. Ақәыџьмақәагьы лажәлоуп, лажәҵас руахҭа ҟалоит, нан. Сыԥсахы ԥжәоит, сылаӷырӡқәа сзынкылаӡом, сан. Уара ухаҵоуп, абџьар укуп, ҳаумырԥхашьан, нан. Сыҟанаҵы сыхгьы сеигӡом, даргьы сшаҭом, сан. Сыҷкәын ухы уеиҷаҳала, уангьы дрыцҳауп, нан. Хақәиҭрада аԥсҭазаара зхәарҭоузеи, сан? Ахақәиҭрагь уара узами иззысҭаху, нан? Усҟан, ԥшьышықәса уажәаԥхьа, иҟалон Абзагә Гәыргәлиа ихы еиқәирхар, аӷацәа дырбарҭамызт, иҟалон иҽцәыримгар, дырцәыбналар, иҟалон, аха Абзагә ихаҭа ишиҳәахьаз ала, иԥсы ҭаны агыгшәыгқәа иҽриҭомызт, аӷа иҿаԥхьа дшьамхнышломызт, илшомызт. Ашәа гәышьҭыхга, ахацәа рашәа, шәнеибац, шәнеибац аԥсуаа рыҷкәынцәа иацыҵҟьаз, иацдәылҟьаз Абзагә Гәыргәлиа усҟан иаҳауаз бжьы заҵәык акәын, иԥсадгьыл Аԥсны ԥшӡа аҵәаабжь.